وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق الكبير وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين اللهم صل وسلم وبارك وكرم على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا وشفيعنا قرة أعيننا نور قلوبنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah. Pertama-tama kita panjatkan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pagi hari ini kita bersama-sama berkumpul di majelis yang penuh barokah. Salawat serta salam kita haturkan, kita hadiahkan kepada junjungan kita, teladan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Melanjutkan sejarah hidup daripada Al-Allamah Al-Arif Billah Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar. Setelah wafatnya guru beliau, maka beliau masih melanjutkan menimba ilmu di Rubat Tarim selama 1 tahun. Kemudian di tahun 1362 baru beliau kembali ke tempat asal beliau, yaitu di Baydha. 1362 beliau mulai menimba ilmu di Rubat Tarim 1358. Berarti beliau mondoknya di Rubat Tarim itu selama 4 tahun. Ketika sampai di kota Baydha, maka langsung beliau mendirikan, mentaksis madrasah yang diberi nama Madrasah Izzah lil Ulum Syar'iyyah. Jadi beliau langsung menyebarkan ilmunya kepada umat, kepada masyarakat. Al-Hasanul Basri rahimahullah, beliau menyatakan, la an ata'allama baban minal ilmi fa'u'allimahu musliman ahabbu ilayya min an takuna liyad dunya kulluha fi sabilillah. Dawuhnya Al-Hasanul Basri rahimahullah, saya mempelajari 1 bab saja, 1 bab, bukan 1 kitab. Jadi enggak harus nunggu alim dulu nyampaikan ilmu itu ya. Ngaji Safina ngerti wis Safina, ngajaro Safina. Ngaji Fathul Qorib ngerti Fathul Qorib, ya ngajaro Fathul Qorib, masih nang tonggo, masih nang keluarga. Saya mempelajari 1 bab saja.
daripada ilmu, kemudian saya ajarkan bukan kepada orang banyak, kepada satu orang muslim, kata Al-Hasan Al-Basri, itu lebih aku cintai daripada aku memiliki dunia seisinya kemudian aku sedekahkan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Jadi bandingane lek ambek sedekah dunya gak ono apa-apane, sedekah dunya ambek sedekah ilmu para hadirin. Oleh karena itu beliau nggak pakai menunda-nunda, nyampe di kota Baidok langsung gawe madrasah Izzah. Oh banyak, wa qasadahu tullabul ilmi min anha'in mutafarriqah, dari mana-mana datang santri untuk menimba ilmu di madrasah yang beliau dirikan tersebut. Kemudian beliau sempat pindah, tsumman taqala ilal Habasyah, sempat pindah ke Habasyah. Habasyah itu kalau sekarang Ethiopia. Tsumma ila Somal, kemudian juga pernah ke Somalia. Tapi di sana bukan bisnis, ya tetap berdakwah di sana. Pergi ke sana tujuan utamanya berdakwah. Wa tawallal imam wal khitabah. Ya bahkan beliau di sana menjadi imam, kemudian menjadi khatib di Masjid Jami' Mirwas yang ada di kota Mogadishu. Ya. Jadi mereka ini orang-orang yang seperti beliau ini para hadirin, di mana saja itu membawa keberkahan. Sebagaimana disebutkan dalam syair, tahya bihim kullu ardhin yanziluna biha ka'annahum li biqa'il ardi amtaru walau lahum bainal anami laduktika jibalun wa ardhun lirtikabil khati'ati. Bumi itu menjadi hidup dengan orang-orang seperti beliau ini. Di mana saja mereka singgah, bumi menjadi hidup. Kalau diumpamakan mereka ini seperti air hujan yang menyirami tanah. Jadi seperti air hujan yang menyirami tanah, menjadi subur tanah tersebut, mengeluarkan tumbuh-tumbuhan. Dan kalau tidak ada orang-orang seperti mereka di muka bumi ini, sudah goncang ini, gunungnya sama buminya sudah goncang. Mereka ini termasuk yang menjadi sebab diangkatnya bala oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi beliau ketika berada ke Ethiopia, ke Somalia, menjadi imam, menjadi khatib di Masjid Jami' Mirwas di kota Mogadishu. Dan banyak santri ya ketika beliau tinggal di sana itu yang menimba ilmu dari beliau, ya, mempelajari ilmu daripada beliau Al Habib Muhammad bin Abdullah Al Haddar. Insyaallah kita sambung lagi di pertemuan yang akan datang setelah beliau berada di mana, di Ethiopia sama di Somalia. Beliau kembali lagi ke Baidok dan akhirnya beliau mendirikan pondok pesantren. Itu akan kita jelaskan di pertemuan yang akan datang. Hadirin yang dirahmati Allah, kita sudah berada di bulan Muharram 1442 Hijriah, dan insya Allah hari Sabtu tepat tanggal 10 Muharram, hari yang istimewa yaitu hari Asyura, di mana hari Asyura tersebut Allah Subhanahu wa ta'ala banyak sekali memberikan kemenangan atau pertolongan kepada para nabi dan rasulnya alaihimussalam. Di antaranya disebutkan bahwasanya pada hari Asyura tersebut Allah menyelamatkan Nabi Yunus alaihissalam dari perutnya ikan. Kemudian juga Allah mempertemukan Nabi Yakub ketika sudah sekian lama berpisah dengan putra yang sangat dicintai Nabi Yusuf alaihi wassalam. Itu juga pada hari Asyura. Allah terima taubatnya Nabi Dawud juga di hari Asyura. Tapi bertobat bukan dari maksiat sebetulnya, cuma teko krentek tok, seneng ngambil bojone menterine, lek mati bojone menteri kate dirapi. Jadi bertobat dari itu.
karena itu ditegur sama Allah Subhanahu wa taala, itu dianggap satu kejelekan, ya, kekurangan dari nabi atau rasul, sehingga bertobat dari itu Nabi Daud dan diterima tobatnya itu pada hari Asyura. Kemudian juga Nabi Musa dan Nabi Harun alaihi wassalam diselamatkan dari kejarannya Fir'aun. Fir'aunnya ditenggelamkan itu juga pada hari Asyura. Bahkan ada riwayat diciptakan rohnya Nabi Muhammad SAW itu juga pada hari Asyura. Oleh karena itu hari Asyura itu jangan disia-siakan nanti hari Sabtu itu para hadirin. Itu hari yang mulia, itu hari yang istimewa. Dan kita dianjurkan di hari itu untuk membaca doa, yaitu Subhanallah mil'al mizan wa muntahal ilim wa mablaghar ridha wa zinatal arsh. Dan ini diamalkan oleh para ulama mulai zaman dahulu sampai ulama yang hidup di zaman kita ini, gak ditinggalkan ini. Oleh karena itu kita ikuti mereka. Baca doa ini 7 kali. Derenge maos donga niki maca hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir 70 kali. Biasanya bacanya itu karena di sini disebutkan anjurannya yauma Asyura, bukan lailat Asyura, maka pada hari Asyuranya, yaitu mungkin Sabtu pagi bacanya yang afdol. Yang amalkan ini insyaallah lam yamutil kasanah, aman sudah 1 tahun insyaallah panjang umur, ndak mati insyaallah. Tadi keadik wedi corona wis le maca iki insyaallah ya. Keadik wedi corona insyaallah panjang umur, sehat walafiat. Ya, cuma kalau yang sudah ajalnya dekat biasanya tidak diberi taufik oleh Allah untuk membacanya. Ono ae nggo mbu lali, mbu sibuk, lek wis sampai luput tak maca niku sing rada merawasno. Ya wa man dana ajaluhu lam yuwaffaq li qiraati. Ya, kalau sudah dekat ajalnya maka tidak diberi taufik untuk membacanya. Ya. Oleh karena itu monggo dieling-eling nggih, aja sampai luput nggih, supaya aman nggih. Kemudian ada beberapa anjuran ketika hari Asyura nanti hari Sabtu, ada beberapa anjuran nggih khususe sing riwayate sahih niku berpuasa Asyura. Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu ditanya tentang fadilahnya puasa Asyura, maka beliau menjawab yukaffirus sanatal madiyah. Puasa Asyura itu bisa melebur dosa setahun yang lalu, dosa-dosa kecil. Nah, selain Asyuranya lek saged nggih tasuake poso. Napa sebabe? Ya, nggih Kanjeng Nabi pun rencana poso, masih durung sempat poso. Mboten nate Kanjeng Nabi poso tasu'a, mboten nate. Cuma sudah rencana. Ketika akhir setelah puasa Asyura, beliau itu mengatakan kepada para sahabat radhiyallahu anhum, la in ishtu ilal qabil la asumannat tasi'. Kalau saya tahun depan masih hidup, selain puasa Asyura saya juga puasa tasu'a. Oleh karena itu tetap kita sangat dianjurkan selain Asyura tasu'a, walaupun Kanjeng Nabi dereng sampai bulan Muharrame, di bulan Rabiul Awal beliau sudah wafat, sehingga belum sempat mengerjakan puasa tasu'a Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Selain itu juga untuk supaya tidak sama dengan orang-orang Yahudi, karena zamannya Kanjeng Nabi tiang Yahudi niku menghormati Nabi Musa. Nggih, kaya ulang tahune slametane Nabi Musa iku. Nggih, slamet teko kejaran Firaun, tiyang Yahudi niku lek Asyura nggih poso. Mangkane supaya beda Kanjeng Nabi kepingin selain Asyurae nggih tasu'ae poso, cek mboten sami kali tiyang-tiyang Yahudi. Oleh karena itu sangat dianjurkan kalau bisa selain Asyuranya tasu'a. Apalagi nanti ini pas Jumat tasu'a, Sabtune niku Asyura, maka juga kalau bisa dilengkapi Kemisnya juga puasa lek saged. Karena enten riwayat ya bahwasanya man shoma salasata ayyamin syahri haram, orang yang puasa 3 hari pada al-ashhuril hurum, ya, al-khamis wal jum'ah was sabt, Kemis, Jum'ah, Sabtu, kataballahu ta'ala lahu ibadata sab'ami'ati am, Allah menulis bagi dia pahalanya ibadah 700 tahun. Jadi lek saged sekalian pun nggih
Jumati Tasu'a, Sabtune Asyura dimulai Kemis lek saged posone niku. Supaya nggih angsal fadilane niki. Allah menulis bagi dia pahala ibadah 700 tahun. Nah, selain puasa sing riwayate sahih, amalan Asyura sing riwayate sahih nggih niku at-tausi'a 'alal 'iyal. At-tausi'a 'alal 'iyal. Atau si halal iyal itu ya meluaskan rizki ya. Artinya ya mungkin gampang-gampangane bungano keluarga, nyenengno bojo, nyenengno anak. Umume sing dilakoni kali para sholihin niku ya blonjone ditambahi utawa ditukokno panganan. Biasanya bendino tempe tahu itu kok no ayam ta ya apa. Tukono sate, pokoknya dibungano lah nambahi blonjo lek iso. Ya cuma lek nambahi blonjo ya sing rodok tanek nggih. Aja biasane bendina blonjo 20.000 diundaki tak undaki Dik blonjone Asyura iki 26.000. Jadi sing wetok tanggung Mas, gak usah mundak pisan ndak apa-apa wis. Sing rodok tanek lek iso mbu separone ta. Biasane sampeyan nggih blonjo 20 ya ono 50.000, 75.000. Lek ono sunnah niki sangat dianjurkan dan ini yang riwayatnya sahih. Anak-anak jenengan tukono es krim, tukono roti, pokoknya dibungano wis. Karena teng hadis niku man wassa'ala iyalihi yauma Asyura wassa'allahu alaihi sa'ira sanati. Orang yang meluaskan rezeki, membahagiakan keluarganya pada hari Asyura, maka rizkinya sepanjang tahunnya akan diluaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dadi niku termasuk sing saged nyebabaken rizkine kula jenengan dilancaraken kali Allah Subhanahu wa taala. Kemudian juga ada lagi amalan-amalan yang lain walaupun riwayatnya enggak sahih, sebagian dhaif, tapi enggak apa-apa untuk fadhailul a'mal. Gini ku ziaratu alimin, berziarah kepada orang alim. Kemudian al-iqtihal, pakai celak. Kemudian iyadatu maridin. Apa iyadatu marid? Menjenguk orang sakit ya, menjenguk orang sakit. Kemudian wa mashu ra'sil yatim, ngusap kepalanya anak yatim. Walaupun sebetulnya kalau ngusap kepalanya anak yatim ini ndak nunggu Asyura. Masih ndak Asyura lek sampean ningali arek yatim welas sampean usap sirahe, maka itu terdapat fadilah yang besar. Dalam hadis man masaha ra'sa yatimin lam yamsahhu illa lillah kana lahu bikulli sya'ratin marrat 'alaiha yaduhu hasanat. Barang siapa yang mengusap kepalanya anak yatim dan tidak mengusap kecuali karena Allah, karena kasihan rahmat kepada anak yatim tersebut nggih, duduk krono ibu ayu duduk, paham nggih? Ya, jadi lillahi taala ya. Lillahi ta'ala ngusap kepalanya anak yatim tersebut, maka tiap rambut yang dilalui tangannya dia Allah menulis banyak kebaikan hasanat. Cuma kalau Asyura nanti ya selain diusap dikasih uang kalau bisa ya. Jadi dapat fadilahnya dua, fadilah mengusap kepalanya anak yatim, juga fadilahnya sedekah ya, fadilahnya sedekah. Nah, cuma yang disebut yatim itu, kalau yatim itu berarti apa? Bapaknya meninggal, lah ibu sing pecat itu yatim. Nomor dua, meninggal bukan cerai. Kalau cerai bukan yatim. Kadang-kadang kan salah paham abang sakniki gini. Oh niki yatim, Bib. Lu yatim ya apa? Nggih pun lami niki ibuke cerai kali bapak ini. Boten semerap teng pundi bapake sak mangkin niki. Tetep duduk yatim hukumnya sih. Yatim niku kalau memang sudah bapaknya meninggal, kedua belum balik nggih.
Lek pun balik duduk yatim, lek wis balik yatim yo iki sing hadir pengajian akeh sing yatim iki lan malian. Jadi itu perlu dipahami dan mudah-mudahan kita semua bisa mengamalkan. Amin ya rabbal alamin. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نظم الفكر من ذراري الأوصاف المحمدية عقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة وعلى باب عزتي تحد الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحافظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك والمحصص بالشرف الأفخر في كل موطن من مواطن القرب ومضار قاسم إمدادك في عبادك وساك كؤوس إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المحسوس منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرتك لرابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرفه مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أدوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسين وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي ضرائك اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولعهدك من الحافظين. اللهم إنا لنا أطمعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تحيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك المستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل بما وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره وأم ببركته وشرف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وآدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وسورة.
واكشف اللهم كربة المكروبين واقض دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكف شر المعتدين والظالمين وافسد العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلايا وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا من أرسلك الله رحمة للعالمين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين آمين بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم يا ولي الاولين ويا اخر الاخرين ويا ذا القوات المتين ويا رحم المساكين يا ارحم الراحمين اقبل هذه الدعوات دعوناك كما امرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا انك لا تخلف الميعاد ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.